buenas, compi. A continuación voy a llevar a cabo un tutorial sobre cómo insertar efectos de sonido. Lo primero que tenemos que hacer es insertar en el archivo del proyecto los sonidos que vamos a utilizar. Pinchamos en la pestaña o en el botón de pone importar archivo, escritorio, sonido, lo selecciono y los importo. Como pueden ver, se insertan en orden cronológico, es decir, los 4 últimos van al final. Lo primero que voy a hacer es irme a la línea de tiempo y la pista 3, donde tengo insertado el audio, lo voy a llevar a la pista número 2. ¿Por qué hago esto? Porque de esta manera tengo mucha más precisión a la hora de hacer coincidir el sonido con la imagen o con el vídeo correspondiente. Voy a hacer un poquito más grande la línea de tiempo. Ahí lo tenemos. Y ahora podemos insertar el sonido. Ya sabéis que los sonidos no pueden coincidir en la misma pista. ¿Por qué? Porque se reproducirían justo después del sonido o música que tengamos insertado. Por lo tanto, tienen que ir en distintas líneas. Vamos a empezar a insertar este de radio con radio. Ya sabéis que para hacer un poquito más corto, acortar o recortar el archivo, podemos arrastrar de aquí. O podemos irnos a la barra de propiedades que está en el lateral izquierdo, irnos al tiempo y poner el tiempo que queramos, ¿vale? Yo lo voy a hacer arrastrando simplemente. A continuación vamos a previsualizar, o vamos a preescuchar, mejor dicho, estos sonidos que acabamos de insertar. Arrastramos la barra donde más nos interese, vamos a empezar por aquí y previsualizamos. Bueno, pues con esto queda concluido este tutorial. Así que nos vemos en la próxima, amigos. Hasta luego.